Be info and knowledge YouTube channel long nalitum kadok kabe fan kardom pajirlo pini labangso video long driving license kaselam ke joy ke je phuthaksi pachini ponpo lasi kecheng pen ke judan labangso video lang pontha la penanglitum labangso channel subscribe pon pelang bolote subscribe pontha like share la pen comment ta piduntha gari ke bega tuma fan kenang sot nai alu ke driving license en lo license abe pulote government tum nang liphan adai ke en la pen hem kang samta ke bengji aja kongdo non ke driving license abe pulote suri pho tangka an adai en un aprang ke la so nam sika pharu phon we lasi driving license ka selam kenang sot gari ke bega tuma phan kenang sot nai alu ke driving license en lo labangso kenang sot alu avi pulote nang li jong hele gari kevek texer pusitami ar pukedo department atum adai kng ajakang do penangan atum ke driving license selam ji pusitami ditio asai hem an kedam ji aphan apor kabe kalite chini ne lasora atum tadu sitame non ke matha chepasung nang nilo central government atum driving license kapaselam ji aphan isi kethe dung alam pangdak pondo non pen ke gari company car manufacturers automobile associations la pen non government organization atumta driving training center kangpu jephan lamtoi longpo lahai institution atum amethang training center along ki undun atuma phan driving license pilongpo nangli non ke learner driving license aphan ditio sahem an damnang nelo sitame gari registration aphan ke ditio sahem an damnang ji national road transport and highway ministry tum lasobu thak pachini ponno sitame regional transport office thiek pen rto tum aprang on driving license pipelo lasi nanglita driving license selam lelang bolote non ke nanglita joy kepo lasi nangli labangso awar sai cho endon tha labangso video ke lanvet lo kuthot nangli tum phan ka prega video pen chitong thupo nangli tum labangso channel subscribe pon pelang bolote subscribe pon tha like share la pen comment pidun tha kardom